Á annað þúsund manns á biðlista hjá Bjargi íbúðafélagi ASI og BSRB. 100 íbúða eru í byggingu og þær fyrstu verða tilbúnar í sumar. Leiga á tveggja herbyggja íbúð verð 100 til 140.000 krónur. Dómari í aðalmeðferð í Shooters-málinu svokallaða fór í vettvangsferð á staðinn ásamt verjendum og öðrum sakborningnum. Krafist var meira en 4 ára fangelsis yfir honum fyrir alvarlega líkamsárás. Bakslag að verða í lýðræðisþróun ýmissa ríkja innan öryggis- og samvinnustofnunar Evrópu, segir Ingibjörg Sólrún Gísladóttir fyrirverandi utanríkisráðherra. Íbúar í Súðavík greiða einna mest fyrir hita og rafmagn á landinu þrátt fyrir lágt orkuverð. Því ræður staðsetning skilgreining á því hvað er dreifbýli og tegund húshitunar. Börn á Siglufirði sungu fyrir sólina í dag og bæjarbúar sporðu rendu á annað þúsund pönnukökum. Eftir rúmlega 2 mánaða sólarleysi gátu Siglufirðingar aftur fagnað sólinni. Komið sæl. Geysileg eftirspurnir eftir leiguíbúðum á viðráðanlegu verði hjá Bjargi íbúðafélagi ASI og BSRB. Flutt verður inn í fyrstu íbúðurnar í sumar. Framkvæmdastjóri Bjarg segir alla byggingarstarfsmenn fá greitt eftir íslenskum kjarasamningum. Bjarg er með íbúðir í byggingu víða, til dæmis 155 íbúðir við Móaveg við Spöngina í Grafarvogi. Þar ganga framkvæmdir svo rætt að verkið á undan áætlun. Við Urðarbrunni í Úlfarsárdal virðist þetta fjölbýlishús langt komið með 83 íbúðum þar sem fyrstu íbúðirnar verða afhentar í september. Og við Afsparskóa á Akranesi verða reist 2 hæða hús af þessum grunnum. Húsin sjálf eru reyndar langt komin í byggingu í Lettlandi. Þau verða fluttinga til lands í vor, að mestu tilbúin að innanverðu. Þar verða 33 íbúðir. Og þetta er trúlega eitt stærsta byggingaverkefni sem er í gangi í dag. Hver er eftirspurnin? Eftirspurnin er mikil eftir þessi íbúðum. Við erum núna þegar með á annað þúsund manns á biðlista hjá okkur. Verðið er hærra í Spönginni því það þurft að vera bílakjallari. Þeir sem eru í stéttarfélögum ASI og BSRB mega sækjum íbúð og mega ekki hafa háar tekjur. Fyrstu íbúar flytja inn í júlí. Hvað kostar að leigja til dæmis 2 herbergja íbúð hjá Bjargi? Við erum að reikna með að leiguverð á Akranesi verði kringum 100.000 krónur fyrir 2 herbergja íbúð. Í Úlfarsárdal verður það trúlega kringum 120.000 en í Spönginni verður það kringum 140.000. Gagnrýnt hefur verið að erlend verkafólk verður flutt til landsins til þess að reisa húsin til dæmis á Akranesi. Vilhjálmur Birgisson formaður Verkalýðsfélags Akraness segir að félagið hafi gengið úr skugga að það yrði farið eftir íslenskum kjarasamningum. Undir það tekur Björn. Eðli verkefnis er það stærðargráðuna verkefni er eiginlega þannig en að frá með þeim tíma erum við afhenda sirka bara 1 fjölbýlishús hverjum einasta mánuði næstu 4 ár. Og eðlilega með þetta bakland þá þarf að gera allt eftir bókinni. Þannig að þeir eru að fá eftir íslenskum kjarasamningum? Öllu tilfellum, já. Saksóknari í Shooters-málinu svokallega krefst meira en 4 ára fangelsis yfir öðrum sakborningana vegna sérstaklega hættulegra líkamsárásar. Í aðalmeðferðinni var farið í vettvangsferð og skemmtistaðinn til að skoða aðstæður. Aðalmeðferð lauk í dag í máli 2 manna sem ákærðir eru fyrir að ráðast á 2 dýraverði á skemmtistaðnum Shooters síðsumars. Annar dýravörðurinn lamaðist fyrir neðan háls í árásinni og þarf stöðuga umönnun. Annar sakborningana neitar því að það var hrint honum eins og hann er ákærður fyrir. Hann segist hafa hlaupið á eftir dýraverðinum sem hafi dottið. Hinn dýravörðurinn hlaut minniháttar meiðsl. Dómari fór með ákæruvaldinu og verjendum í miðri aðalmeðferðinni í vettvangsferð. Héðan fór Héraðsdómi Reykjavíkur yfir á Shooters þar sem árásin átti sér stað. Fjölmiðlar fengu ekki að fylgjast með því sem framfór á skemmtistaðnum. En það var þungt yfir þeim þegar þau komu út bakdyramegin eftir 10 mínútur og gengu aftur yfir í réttarsalinn. Saksóknari krefst meira en 4 ára fangelsis yfir öðrum manninum og 6 til 9 mánaða að lágmarki yfir hinum og telur ljóst að þeir hafi lagt á ráðinum árásina. Saksóknari vísaði til 2 dóma, annars vegar líkamsárásar á Grundarfirði sem leiti til heilaskaða, þar sem árásarmennirnir hlutu 4 ára fangelsi og hins vegar líkamsárásar í Mosfellsdal sem leiti til dauða, þar sem árásarmaðurinn var dæmdur í 6 ára fangelsi. Verjendur sakborningana telja þá saklausa af alvarlegasta brotinu og telja að kæra hefði átt þá fyrir líkamsárás en ekki sérstaklega hættulega líkamsárás.
Fyrsti samningafundur af þremur í vikunni hjá ríkissáttasemjara í deilu samtaka atvinnulífsins og Eflingar, VR og Verkalýðsfélags Akraness var í morgun. Farið var yfir réttindamál sem varða lífeyrissjóði veikindarétt og réttindafærslu milli vinnustaða, segir Ragnar Þór Ingólfsson formaður VR. Hann segir fundin hafa gengið ágætlega, fólk sé að tala saman og það sé jákvætt. Leiðtogi stjórnarandstöðunnar í Venezuela hvetur almenning til þess að fjölmenna út á götur og torga á næstu dögum til þess að auka þrýstinginn á Nicolás Maduro, forseta landsins. Juan Guaidó sem í síðustu viku lýsti sig nýjan forseta til bráðabirða þar til nýjar forsetakostninga fara fram í landinu, brýndi landsmenn til dáða í sjónvars ávarpi í gær. Hann sakar Maduro kerfisbundin mannréttindabrot gegn þjóðsynni en mótmæli eru boðið á miðvikudag og laugardag. El sábado, gran movilización en toda Venezuela, en todo el mundo, a nivel nacional e internacional. El día sábado estaremos en las calles de toda Venezuela y en todo el mundo para acompañar el respaldo también que le diera la Unión Europea, incluso al pueblo de Venezuela, pero también el ultimátum que le dieron y que se vence el día domingo, donde reconocen claramente no solamente la Asamblea Nacional, no solamente nuestra Constitución, sino también la plena competencia de ejercicio de la presidencia encargada. Jóhann Hlíðar, að velta í margir fyrir sér, hver staðan í Venezuela núna? Hún ekki einföld. Það valdatafl og það þessir tveir menn, Nicolás Maduro, sem við sjáum vinstra megin á skjánum, og svo Juan Guaidó, sem að berjast eiginlega forsetaembættið. Maduro var kjörinn forseti 2013 fyrst. Hann var endurkjörinn í fyrra í kosningum sem að stjórnarandstaðan telur kolólöglegar og viðurkennir hann ekki sem forseta. Og Juan Guaidó einmitt leiðtogi stjórnarandstöðunar. Hann vann og stjórnarandstaðan vann þingkosningarna 2015. Þá tók Maduro sig til, hreinsaði þingið að gera það valdalaust og í krafti þess að stjórnarandstaðan telur Maduro vera ólögmætan forseta, þá lýsti Guaidó því yfir 23. janúar að hann væri núna réttkjörinn eða réttur forseti landsins tímabundið. Bandaríkin tóku sér til leið og viðurkenndu Guaidó sem forseta landsins og það má setja spurningamerki við það. Og Evrópusambandið ætla núna að fylgja því eftir og verði Maduro ekki búin að lýsa við kosningum á sunnudag, þá ætla þau líka að viðurkenna Guaidó, flest ríki eða mörg ríki Evrópusambandsins. En nú ertu búin að fylgjast vel með þessu og eins og þú sagði sjálfur í byrjun, það eru margir sem segja þetta flókin staða. Af hverju þessi staða komin upp núna? Það eiginlega rosalega erfitt og það eiginlega stór hættulegt að segja eitthvað til það vegna sem menn skipa svo ofboðslega mikið í fylkingar, menn eru nánast í liðum og þetta er svo rampólitískt. Maduro segir að Bandaríkin séu beinlínis í efnahagsstríði eða viðskiptastríði við landið og ætli sér að fella það til að ná olíuauðnum til sín. Hins vegar leikur engin vafa á því að staða landsins er rosalega bágborin. Það er verðbólgu upp á 1,5 milljón prósent, 1,7. Það lyfjaskortur, fólk slæst mat, það matvar og lyfjaskortur, 3 milljónir manna hafa flúið land. Þannig að þetta hefur farið lóðbeint niður í tíð Maduros. En hvað getur þú sagt okkur, hvað getur í rauninni gerst núna? Það fer rosalega eftir því hvert herinn hallar sér. Maduro hefur notið stuðningshersins, Guaidó, hann hefur lofað því að ef að herinn snýst á sveif með honum, þá lofar hann fólki sakaruppgjöf, hermönnum, þannig að það fer eftir hann stuðum hvað herinn gerir og svona hvernig þjóðir heims, alþjóðasamfélagið að fara að blanda sér í þetta núna af fullum krafti, hvað gerist hann stuðum? Jóhann Hlíðar, takk fyrir að útskýra þetta aðeins fyrir okkur. Og við ætlum að fara til Noregs. Því dómarar í máli norska lögreglumannsins Eriks Jensens höfnuðu niðurstöðu kviðdóms í dag og verður mál hans því tekið upp að nýjum. Jensen var í undirrétti dæmdur í 21 árs fangelsi fyrir spillingu og aðilda mjög umfangsmiklu eiturlyfjasmygli. Dómsmálið fer í sögubækur því þetta í síðasta málið í Noregi þar sem kviðdómur sker úr sýknu eða sakleysi. Mál Jensens hefur vakið mikla athygli í Noregi og ákvörðun dómaranna víða verið gagnrýnd. Jensen segist mjög óánægður með þessa niðurstöðu og ætlar að áfrýja til Hæstaréttar. Þó tækt sé að velja hvar orka keypt á það aðeins við brot af orkureikningnum, segir íbúi í Súðavík. Við það flytja frá Reykjavík til Súðavíkur hækkaði hita á rafmagnsreikningunum 10.000 á mánuði þrátt fyrir minni notkun. Í fréttum RÚV í gær kom fram að landsmenn geta keypt rafmagn frá 8 mismunandi orkusölum óháð því hvar á landinu þeir búa. Þá á þó eftir að dreifa rafmagninu og það fer eftir því hvar fólk býr hvaða fyrirtæki sér dreifinguna og það hefur fólk ekki val. Og hjá okkur dreifingin dýr. Það strjálbýlt á Vestfjörðum og það dýrt að dreifa rafmagni á þar sem strjálbýlið.
Dreifingagjaldið er hátt á Vestfjörðum en það er líka hærra í dreifbýli en í þéttbýli. Hér í Súðavík búa innan við 200 manns og þorpið er því skilgreint sem dreifbýli. Þar af leiðandi er dreifingarkostnaðurinn með því hæsta sem gerist. Garðar og Elín fluttu fyrir tveimur árum til Súðavíkur frá Reykjavík. Þetta er örugglega tíuskall á mánuði sem að kostar meira rafmagn og hiti hérna heldur en í Reykjavík. Og þið búið í Svipareik? Alveg eins í jafnstóri íbúði, já. Þá munar mest hitan, en víðast hvar á Vestfjörðum er rafmagn notað til húsitunar. Garðar og Elín hafa breytt venjum sínum í Súðavík og til dæmis dregið úr rafmagnsnotkun 25% meða við í Reykjavík og einnig dregið úr heitavatnsnotkun. Við erum draga talsveit saman, en samt er þessi miklu munur. Í samantekt byggðastofnunar frá 2018 kemur fram að þau heimili sem greiða minnst fyrir orkun á landinu greiðum helmingi minna en íbúar í Súðavík. Þú getur valið hvar þú verslar 15% af reikningum sem er skiptiringum máli í lok ársins sko. Það er ástæða til að hafa áhyggjur af því bakslagi sem er að verða í þróun lýðræðis jafnvel innan Evrópu, segir Ingibjörg Sólrún Gísladóttir fyrirverandi utanríkisráðherra. Hún fer fyrir þeirri deild Öryggis- og samvinnustofnunar Evrópu sem sér kosningaeftirlit og fylgist með stöðu mannréttinda í aðildarríkjum ÖSE. Þessi stofnun er til húsa í virðulegri byggingu hér í miðborg Varsjár. Megin hlutverkan er að hafa eftirlit með framkvæmd og undirbúning kosninga í aðildarríkjum ÖSE. Því það er í kostningum sem virkilega reynir á lýðræðið. Og í þeim efnum er ástæða til að hafa áhyggjur, segir Ingibjörg Sólrún, af tilraunum stjórnvalda jafnvel í sumum ríkjum Evrópu til að grafa undan stofnunum lýðræðisins. Eftir lok kaldastríðsins töldu margir að lýðræðið væri orðið fast í sessi víðast hvar. En bakslag getur svo sannarlega átt sér stað og við sjáum mörg teiknum það í aðildarríkjunum. Og þetta er auðvitað mikið áhyggjefni, sérstaklega þegar við sjáum að þessi svona virðing fyrir þrískiptingu ríkisvaldsins þegar grunnur undan henni er að bresta og það er verið að reyna að seilast inn í framkvæmdavaldið er að seilast inn í dómsvaldið og við sjáum líka þessi miklu tengingu milli stjórnvalda og fjölmiðla þar því fjölmiðlar hafa þetta miklu hlutverki gegna sem eftirlitsaðilar. Í fyrra var farið í kosningaeftirlit í 18 ríkjum. Þessar myndir voru teknar í kosningunum í Armeníu í desember. Þetta er mjög svona öflug upplifun finnst mér. Ég náttúrulega fer ekki í fer ef að kosningarnar eru mikilvægar eða ef við hugsanlega von á einhverjum vandræðum í tengslum við kosningaeftirlitið. En þegar að svona minna eftirlitir að ræða, þá ger ég það ekki. Við til dæmis sendum þeir fyrir til Íslands og sendum við þrjá einstaklinga. Við erum að fara núna til Úkraínu í mars, við erum líklega með 750 manns. Og þið verðum við meira þessu í Kastlasi kvöld? Já, við heyrum ítalera viðtal við Ingibjörg og Sólrúnu í Varsjá og svo ætlum við að fjalla tölvuleikin Fortnite. Hann er svo ofboðslega vinsæll að margir eru farnir að hafa áhyggjur af því hann sé hreinlega ávanabindandi og börn bara festist yfir honum og fullorðnir jafnvel líka. Við fáum til okkar sálfræðing og tölvuleikja gúrú þess að ræða kosti og galla Fortnite. Hljóma mjög spennandi. Takk fyrir þetta. En við höldum áfram. Því alþjóðleg rannsókn Sameinuðu þjóðanna morðin á sádi-arabíska blaðamanninum Jamal Khashoggi hófst í dag. Agnes Callamard, mannréttindasérfræðingur Sameinuðu þjóðanna sem fer fyrir rannsókninni, kom til Ankara í Tyrkland og hitti utanríkisráðherra Tyrklands, en hún kemur til með að dvelja í Tyrklandi í viku. Khashoggi var myrtur á ræðismannsskrifstofu Sádi-Arabíu í Istanbul 2. október. Tyrknesk stjórnvöld fóru fram á rannsóknina og segja að yfirvöld í Sádi-Arabíu hafi ekki sýnt neitt samstarfsvilja. Stjórnvöld í Sádi-Arabíu hafa ákært 11 manns fyrir aðild að morðinu og krefjast dauðarefsingar yfir 5 þeirra. Framleiðsla á rafmagni er hafin á Flúðum í fyrstu svokölluðu lágvarma virkjuninni. Með nýrri tækni er nú hægt að virkja lágvarma til orkuframleiðslu. Í Kópsvatnsvirkjunni í Hrunamannahreppi er umfram varmi úr borholu nýttur til framleiðslu rafmagns. Vatni úr holunni er 120 gráður. Með þessu þá erum við að virkja sem það vatn sem að í dag hefði bara farið annars beint út í vindinn því að hitaveitunar eru ekki að nýta sem sagt vatni sem er svona heitt að megninu til. Að hitaveitunar eru að taka þá vatn sem er 80-90 gráður og það er vatni sem við skilum frá okkur. Vatni verður svo nýtt í hitaveitu Flúða í framhaldinu. Ingvar segir að með nýrri sænskri tækni hafi loks tekist að nýta lágvarma til virkjunar. Búið er að setja upp fjórar vélar og tilstendur að bæta við fjórum til viðbótar.
við erum búin með 600 kilowatt, við bætum við öðrum 600 kilowattum og það er þá raforka sem er fyrir 2400 heimili eða tæplega 4000 rafbíla. Bílarnar eru frá sænsku fyrirtæki og heldur smáar í sniðum. So now we are in the commissioning phase, which means we are test running the machines and test running the sites, so everything works together. And how is it working? Yeah, it's so far so good, I'd say. Virkjunin á Flúðum er í eigu Flúðaorku sem er félag í eigu Varmaorku og Hrunamannahrepps. Verkefni var unnið í samstarfi við sveitarfélagið sem Ingvar segir að eigi stóran hluta máli. Já, við höfum bara væntinga til þess að hérna, við náum að bjóða landsmönnum orku í næri umhverfinu í framtíðinni og fara svona aftur til sveitamenningana þar sem að raforkan er búin til í héraði og nýtt í héraði. Hlutafjáraukning Genís á Siglufirði gerir þeim kleift að fjölga starfsfólki. Líftækni fyrirtækið hyggur á stórsókn á erlendum mörkuðum. Fjöldi fólks að stórum hluta ungt og háskólamenntað hefur á síðustu árum flutt til Siglufjarðar til að starfa hjá Genís. Svona meiri samtenging við náttúruna hérna og hérna flott tækifæri til þess að vinna út á landi og svona hjálpa til við og styðja samfélagið. Að fá að alast upp hér eða fá að ala upp börnin mín hér og að vinna við það sem að mér dreymdi að gera, það er bara rótulegt. 30 starfa hjá fyrirtækinu sem framleiðir fæðubótarefnið Benekta og Rækjuskel. Fyrsta áfanga í 2 miljardar króna fjármögnun var náð á dögunum. Sjóðurinn TF2 í rekstri íslenskra verðbréfa fjárfesti í fyrirtækinu. Upphæðin er trúnaðarmál en skiptir verulegu máli. Og þurfum núna að bæta við fólki eftir þeim plönum sem við höfum gert. En við eigum til dælu auðvelt með að skala fyrirtækið upp eins og staðan er núna. Ég sé þetta springa út hérna erlendis og þegar það verður sko farið að býta sig þar í markaðina, fólk verður farið að prófa þetta að þar verði aðal vöxtur. Það er einmitt stefnan að nota þessa fjármuni til að markaðsetja fæðubótarefnið erlendis. Og nú er komið að því að láta reyni alvöru á það og fylgi eftir þeim árangri sem hefur náðst á Íslandi. Seinni hluti fjármögnunar sem er í undirbúningi á að styrkja önnur verkefni, lyfjabæti sem er í prófunum, ígræðslu efni fyrir bein og þróun á líftækni lyfi. Líklegt er að leita verði út fyrir landsteinana. Að fá til lags við okkur fjárfestar sem hafa reynslu þekkingu á þeim sviðin sem við erum að þróast inn í. Óháður matsmaður rannsakar húsnæði gömlu heilsuverndarstöðvarna við Barónstíg vegna gruns um myglu. Skrifstofa landlæknisembættis er þar til húsa og Alma Möller landlæknir segir í samtali við fréttastofu að starfsfólk hafi kvartað undan óþægindum. Eigandi hússins er að bæði hann og landlæknisembættið hafi fengið fyrirtæki til þess að rannsaka húsnæðið og niðurstöður hafi stangast á. Þá hafi verið kallaður til óháður matsmaður sem nú séð að störfum. Þá segist eigandi hússins hafa gert ítrekkaðar athugasemdir við umgengni og þrif á skrifstofu embættisins. Bíræfin listaverkaþjófur stal málverki af listasafni í Moskvu í gær. Hann tók verkið niður að vegg og gekk út með það undir annarri hendinni þegar safnið var fullt af gestum. Eftirlitsmyndavélar á Tretjakov-safnun í Moskvu sýna vel hversu áræðin þjófurinn var. Hann gengur rólega að verkinu, virðir það fyrir sér, gerir sér svo lítið fyrir og tekur það niður og gengur með það út, mitt á meðal gesta sýningarinnar. Verkið er eftir rússneska 19. Aldar landslagsmálaran Arkip Kuintsi og hafði verið flutt frá Sankti Pétursborg til Moskvu vegna sýningar á verkum Kuintsi. Lögreglan bar kennsl á þjófinn og réðst inn á heimili hans rétt utan við Moskvu. Hann vísaði lögreglun á verkið sem hann hafði falið annars þar og þar fann lögreglan það óskemmt. Verkið var tryggt fyrir andvirði 22 milljóna íslenskara króna. Og þá fyrir við aftur til Siglufjarða því Siglfirðingar fögnuðu sólinni í dag. En 28. janúar er þeirra sólardagur. Sólin hélt sig reyndar ofar skýjum en sólar söngvar barna og gómsættar pönnukökur bætti upp 74 daga sólarleysi. Með sólskins gular húfur á kollinum eru grunnskólabörnin á Siglufirði að búa sig í söngferð til að fagna sólinni. Hún hefur ekki skinið í bænum þeirra frá 15. nóvember. En börnin eru ekki fyrst á fætur. Félagar í Sjálfsbjörg byrjuðu að baka pönnukökur um miðja nótt. Þeir eru búin að standa hér síðan einhvern tíminn nótt og baka? Já, síðan klukkan 4:30. Eru þið ekki dóttan þreytar? Já, fara sig í.
Og það var biðröði pönnukökurnar því flest öll fyrirtæki á Siglufirði kaupa sólar pönnukökur hjá Sjálfsbjörg. Meira sé að bakarinn var mættur. Já, ég kann ekki að baka pönnukökur. Það er miklu flinkari ég í því. Það er greinlega miklu stuðningu við þær og allir að sækja sér pönnukökur hingað. Já, skemmtilegu siður. Takk stelpur. Sjálflega. Takk fyrir. Og eru það góðar? Það eru góðar. Man kom út í morgun, þá fann man bara lyktina. Um allan bæ. Það eru byrjaðar meistararnir. Við erum komið áskrifendur bara. Pönnukökur. Já, þetta er alveg ómissand. Fólki finnst þetta mjög gaman líka. Og okkur finnst það gaman. Ég held sér rétt að kíkja í eitt fyrirtæki og gá hvernig pönnukökurnar fara hérna í starfsfólkið. Er þetta ekki alveg bara þolt? Jú, Emma. Alveg bara, þetta er alltaf mjög gott, sko. En þetta, jú, alveg örugglega hótt. Þetta er örugglega hótt og gott og við hlaupum þetta, það bara alveg hlutur á þessu. Og það passaði til að þegar búið var að útdeila næstum því 2000 pönnukökum til bæjarbúa, voru krakkarnir að raða sér í kirkjutröppurnar til að syngja fallega sólarsöngva. Og þá að veðri. Á morgun verður ríkjandi norðaustlæg átt með jeljum víða á norðanverðu landinu en bjartviðri sunnan jökla. Þá verður áfram talsvert frost í flestum landshlutum en það er Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur sem fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Kristjana Arnarsdóttir sem er með íþróttafréttir kvöldsins. Fyrir hluta Reykjavíkurleikana lauk í gær. Heimsmet voru sett í kraftlyftingum í Laugardalshöll. Chelsea komst örugglega áfram í 16. úrslit ensku bikarkeppninnar í fótbolta. Og Stjarnan vann 7. leikinn í röð í úrvalsdeild karla í körfubolta. Og þá er það helstu fréttir kvöldsins. Á annað þúsund manns er á biðlista hjá Bjargi íbúðafélagi ASI og BSRB. 100 íbúða eru í bygging og þær fyrstu verða tilbúnir í sumar. Leiga á tveggja herbyggja íbúða eru 100 til 140.000 krónur. Dómar í aðalmeðferð í sjútersmálinu svo kallaða fór í vettvangsferð á staðinn ásamt verjendum og öðrum sakborningnum. Krafist var meira en 4 ára fangelsis yfir honum fyrir alvarlega líkamsárás. Bakslag að verða í lýðræðisþróun ýmissa ríkja innan Öryggis- og samvinnustofnunar Evrópu, segir Ingibjörg Sólrún Gísladóttir fyrrverandi utanríkisráðherra. Íbúar í Súðavík greiða einna mest fyrir hita og rafmagn á landinu þrátt fyrir lágt orkuverð, því ræður staðsetning, skilgreining á því hvað telst dreifbýli og tegund húshitunar. Þá var þessum fréttatíma að ljúka og það er komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu frétti verði útvarpi og sjónvarpi í kvöld klukkan 10 og alltaf nýjustu fréttir að rúf.is. Við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verðið sæl. Á RÚF í kvöld.